Mae'n amhosib sôn am ralio yng Nghymru a hyd yn oed Pryden heb grybwyll yr enw Gwyndaf Evans. Mae wedi bod wrthi nawr ers, wel, sbel hir, ond y 1996 fe oedd pencampwr Pryden. A mae wedi bod yn rhan o dîmau Ford, Seat, MG a nawr Mitsubishi. Wel, Gwyndaf, wethau, yn amlwg ti'n gyrrwr gyflym, ond beth yw'r gyfrinach? Wel, dwi'n gwybod dwi'n meddwl fes i yn lwcus bod fi wedi cael dipyn o beth naturiol pan ges i'n ngeni. Ond hefyd, dwi'n teimlo dwi wedi gweithio'n galed drosto fo i gyd, ti'n gwybod. Does ar un funud na dwi wedi gweithio i ralio. A wedi dal ati, rhoi ydy roedd fyny. Mae hynny yn bwysig, mae rhaid cwffio does. Dwi'n cofio gweld ti fel bachgen ifanc a beics oedd dy dileitiadau gyni. Pryd nes ti symud draw i'r ceir? Oedd y baic yn dod mewn reit gynnar, tua 3 dwi'n meddwl, mae'n rhaid cychwyn reid y baics, ond switches i'r car dwi'n meddwl tua 8, efo 2 o cushions o dan ni. Yn weladwy, mae Elfyn yr un spit â ti, ond oes na debygrwydd o ran steil o yrru? Mae'n weld yn o debyg, dwi'n eistedd efo sawl gwaith, ac yndi, mae'n sicr bod wedi cael dipyn o'r gwaed. Dwi'n trio helpu gymaint ag allai mewn gwbl o flynyddoedd a rhoi gymaint o brofiad ag allai iddo fo. Mae fyny iddo fo wedyn. Weithad Elfyn, siwt athro yw dy dad? Wel, mae'n iawn. Cael allan ydy'r problem mwyaf. Ond dwi'n cael eist yn y car, mae'n eitha constructive. Mae o'n un anodd deud wrth rhywun ffordd yrru dyd y gwir, achos yna gymaint o bethau mae rhaid i rywun wneud ar split second. Mae'n beth anodd ofnadwy i ddysgu, ond dwi'n gallu danos yn iawn. Wyt ti'n teimlo unrhyw pwysau ychwanegol achos bod ti'n fab i bencampwr? Chydig bach mewn rai mannau, mae bobl yn amlwg yn disgwyl i fod chydig bach yn gyflym fel ne, ond ar y cyfan dim yn too bad. Gys ti bach o ddamwen ar y Pirelli, Lenny? Do, oedd hwnna'n chydig bach o sioc, rili. Oedden ni wedi mynd yna efo nod i ffinio chydig bach chwaneg. Mi be oedden ni wedi gael ar y Malcolm Wilson digeron reit dde. Yn anffodus gaethon ni'n dal allan a mi gaethon ni rôl fawr o fanna. Ac yn amlwg oedd be oedd dad yn mynd i ddeud yn poeni fi dipyn bach ar yr adeg yna. A diolch i Hancock, ni'n mynd i weld ti ar Rali Cymru GB. Ie, diolch yn fawr i Hancock ac i Trefeddion hefyd am helpu ni ar Rali GB. Mae'n gyfle ffantastig i fi gael lot o brofiad allan nhw hefyd i wneud notes a drifio stages hir. So dwi'n rili edrych ymlaen i hwnna. Mae'n bosib mae Rali Cymru GB fydd dy swan song di. A mae siawns go lewd y ti o ennill fyna? Os na i ennill i, a geith Guy Wilkes a Mark Higgins drafferth, mae'r bencampwriaeth i fi, lle. Dwi'n gwybod dwi'n gofyn dipyn, ond mae'n bosib. Reit efo, i orffen un cwestiwn, i chi yn yr un car, yn yr un rali, pwy sy'n mynd i ennill? Mae fi gobeithio, ond yn y dyfodol... Ie, watch out.